Hola, ¿cómo están? Bueno, continuamos ahora con todo lo que es semiología cardiovascular y vamos a hablar un poquito de la anatomía del corazón y de los ruidos cardíacos en particular. Les recuerdo que tenemos otro video dedicado a valvulopatías que lo vamos a estar subiendo en breve. Bueno, con respecto a lo que es el pequeño repaso anatómico que nos interesa hacer. Como todos sabemos, el corazón está formado por dos aurículas y dos ventrículos. Se ubica en el mediastino, que es la parte central del tórax entre los dos pulmones, y está inclinado levemente hacia la izquierda y hacia abajo, ¿sí? Y un poco rotado. El ventrículo derecho por lo general queda por delante y la aurícula izquierda queda por detrás. Cuando nosotros lo vemos así, con esta forma, parece una pirámide invertida donde la base está donde se ubican las válvulas aórticas y pulmonar, más o menos a nivel del segundo espacio intercostal. Y la punta o el ápex está donde se ubica la punta del ventrículo izquierdo, que corresponde al quinto espacio intercostal izquierdo, más o menos a la altura de la línea medio clavicular izquierda. Muy bien. Entonces, del lado derecho del corazón, a donde llega toda la sangre venosa, nosotros vamos a tener la aurícula derecha, la válvula tricúspide, el ventrículo derecho y la válvula pulmonar. Acá van a llegar a la aurícula derecha las venas cavas, inferior y superior, trayendo todo lo que es el retorno venoso del cuerpo. De la aurícula derecha la sangre pasa a través de la válvula tricúspide al ventrículo derecho y del ventrículo derecho pasa a través de la válvula pulmonar a la arteria pulmonar. De ahí a los pulmones se oxigena y vuelve al lado izquierdo del corazón. Vuelve por las venas pulmonares que desembocan en la aurícula izquierda. Luego tenemos la válvula mitral que va a permitir que la sangre oxigenada o arterial pase de la aurícula izquierda al ventrículo izquierdo. Y finalmente, en el gran latido del corazón, que es la contracción, ¿sí? El ventrículo izquierdo va a expulsar la sangre por la válvula, por la aorta, ¿sí? Se abre la válvula aórtica y sale la sangre por la aorta a todo lo que es la circulación sistémica. Así que este es un pequeño repaso de lo que es la anatomía y la fisiología muy por encima. Recuerden que además el corazón tiene el pericardio, que son dos hojas que recubren el corazón, parietal y visceral, igual que cuando hablábamos de los pulmones y teníamos la pleura. Muy bien, vamos a continuar. Vamos a hablar ahora un poquitito de lo que es la inspección y la palpación. Acá hay que observar varias cosas. Por un lado, conviene observar la forma como la persona respira. Hay que ver si es una respiración tranquila o si la persona está disneica. Muchas veces los pacientes con insuficiencia cardíaca empiezan a hacer algo de edema pulmonar y la persona suele estar disneica. Paciente con insuficiencia cardíaca muy avanzada va a tener una disnea importante. Así que la disnea, por más que sea un síntoma respiratorio, también lo tenemos que evaluar en la parte cardíaca. Luego tenemos que ver también cómo están las venas yugulares del cuello, si están ingurgitadas, es decir, si están agrandadas o si están planas. Hay que ver el color de la piel, de las mucosas, hay que ver si el paciente está rosado, si está cianótico, si está pálido. También hay que ver el estado nutritivo o nutricional del paciente. A veces hay pacientes que tienen cardiopatías ya muy avanzadas y pueden tener comprometido su estado nutricional. Mirando el tórax vamos a ver y reconocer todo lo que es la presencia de latidos. Nosotros cuando palpamos ponemos el talón de la mano a la altura del apéndice sifoides del esternón. Si se levanta, eso se llama signo de Dressler. Otro latido muy importante es el choque de la punta del corazón. Eso lo vamos a ver y palpar en el ápex del corazón. El ápex a la altura de la línea medio clavicular izquierda
y alrededor del quinto espacio intercostal izquierdo. También puede ser que veamos soplos intensos que sean palpables y estos se llaman frémitos. Un soplo intenso que se puede palpar es un frémito. Por supuesto que mediante la palpación ahora vamos a hablar tranquilamente de lo que es el choque de la punta más adelante. Y con respecto a lo que es la auscultación, tenemos distintos focos de auscultación. Acá vemos el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco mitral, este sería el ápex del corazón, y el foco tricuspidio. Y tenemos un foco accesorio que se llama foco aórtico accesorio o foco de Erb. Foco aórtico lo vamos a ubicar, como vimos recién, sobre el segundo espacio intercostal derecho junto al esternón. El pulmonar va a estar exactamente a la misma altura, pero del otro lado en el borde paraesternal izquierdo, es decir, del otro lado del esternón. En el foco mitral, como habíamos hablado, en el cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo a nivel de la línea medio clavicular, y el foco tricuspidio normalmente en el apéndice sifoide o parasifoidea, la región parasifoidea del esternón. Y el foco aórtico o accesorio de Erb, como habíamos visto, está alrededor del tercer espacio intercostal izquierdo y sobre el margen izquierdo del esternón también. Muy bien, vamos a hablar un poquito de lo que es el choque de la punta. Bueno, con respecto al choque de la punta, es un latido sumamente fuerte que primero lo vamos a observar y luego lo vamos a palpar. Y lo vamos a ubicar siempre en la línea medio clavicular a la altura del quinto espacio intercostal izquierdo. Es el único latido que en condiciones normales se puede palpar también en la región precordial. Normalmente lo que vamos a sentir es el impulso sistólico, ¿sí? Justamente cuando el corazón hay una contracción ventricular en la punta o ápex del corazón. Si a veces no se palpa porque tenemos un paciente obeso, porque tenemos algún paciente con alguna patología, podemos pedirle al paciente que se coloque en lo que se llama decúbito de Pachón, que es una posición en decúbito lateral izquierdo. De esta manera nosotros acercamos el corazón hacia la pared del tórax y ahí vamos a poder oírlo. Normalmente lo que tenemos que evaluar, el del choque de la punta, es si es normal, si mide 1 centímetro, si ya es un choque de la punta que ocupa más de un espacio intercostal, mide 2-3 centímetros, ya es un choque de la punta patológico. La fuerza, el contorno, la duración. Y después cuando veamos valvulopatías y patología del pericardio vamos a ver que hay un choque de la punta que se llama en cúpula de Bard, porque tiene una forma así como de bola de billar. El choque de la punta en condiciones patológicas puede estar desplazado hacia abajo y hacia afuera hacia la izquierda. Está desplazado hacia abajo cuando tenemos hipertrofia del ventrículo izquierdo, y si ya tenemos una cardiomegalia donde hay hipertrofia y dilatación del ventrículo izquierdo, va a estar desplazado hacia abajo y hacia la izquierda, o hacia abajo y hacia afuera. Bueno, y finalmente vamos a hablar de lo que son los ruidos cardíacos. Cuando hacemos la auscultación del paciente, de lo que es el corazón del paciente en los distintos focos auscultatorios, lo que nos interesa también es el tema de los ruidos cardíacos para ver si el paciente tiene un ritmo regular, si no tiene una arritmia, si no tiene una taquicardia o una bradicardia. Entonces, bueno, vamos a ir viendo un poquito todas estas patologías. Los ruidos cardíacos normales son el primero y segundo ruido. Ustedes saben que cuando se abren y cierran las válvulas, sobre todo lo que es el cierre de válvulas auriculoventriculares en el caso del R1 y el cierre de las válvulas sigmoideas en el R2, marcan el inicio de la sístole y el inicio de la diástole. El ruidito por lo general es lup-tup, lup-tup, lup-tup. Así se escucha el latido del corazón o los ruidos cardíacos.
Y en el caso del primer ruido, lo que se cierran son las válvulas mitral y tricuspidia y ahí comienza la sístole. Luego tenemos el R2, donde tenemos las válvulas sigmoideas y marcan el inicio de la diástole. Y después podemos tener ruidos agregados que pueden ser patológicos o fisiológicos, que son el R3 y el R4, que ya los vamos a ver. Fíjense que normalmente en el R1, el primer ruido, el componente mitral y el componente tricuspidio, es decir, estas son las válvulas, ¿sí? Mitral y tricuspidias, suelen cerrarse al unísono, mientras que en el segundo ruido, el componente aórtico y el pulmonar tienen a veces un pequeño desdoblamiento. Vamos a ver un poquito qué es esto. Bueno, como dijimos, primer ruido corresponde al sonido que se produce cuando se cierran las válvulas mitral y tricúspide, que son las auriculoventriculares, y el cierre de ambas válvulas tiende a ser al unísono. A veces se pueden escuchar desdoblados, por ejemplo, si yo tengo un bloqueo completo de rama derecha. El primer ruido por lo general se escucha mejor en el ápex, aunque en realidad por la intensidad que tiene lo podemos escuchar en todo el área precordial. Cuando hay dificultad para reconocer el primer ruido, conviene tomar el pulso de alguna arteria, ya que el primer ruido suele coincidir con el comienzo del latido, es decir, de la sístole, y eso también está marcado por el pulso. Por lo general, con tomar la carótida, por ejemplo, pulso carotidio, ya podemos definir que ese es el primer ruido. ¿Mm? Con respecto al segundo ruido, el segundo ruido corresponde al ruido o al sonido que se genera cuando se cierran las válvulas sigmoideas o semilunares, que son la válvula aórtica y la válvula pulmonar. Y esto indica el inicio de la diástole. Estos ruidos normalmente se desplazan un poquito, por eso aparecen desdoblados. Al final de la expiración tienden a escucharse al unísono, pero en la inspiración profunda, debido a que aumenta el retorno venoso, cuando yo inspiro profundamente genero una presión negativa y aumento el retorno venoso. Entonces allí escuchamos lo que se llama un desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Vamos a oír primero el aórtico y después el pulmonar. En general, el segundo ruido lo vamos a ocultar mejor en lo que era la base del corazón, donde estaban los focos aórtico y pulmonar, arriba, lo que era el segundo espacio intercostal. Y la intensidad del segundo ruido puede aumentar si yo tengo un paciente que tiene hipertensión pulmonar o hipertensión arterial. Hipertensión arterial o hipertensión pulmonar, el paciente puede tener el R2 aumentado. Ahora bien, si tiene alguna valvulopatía, como puede ser una insuficiencia valvular, el R2 va a estar disminuido. Y después tenemos otros ruiditos agregados que son el R3 y el R4. El tercer ruido puede ser fisiológico o patológico. Ocurre al comienzo de la diástole. Viene inmediatamente después del segundo ruido, en lo que se llama fase de llenado rápido. Por lo general tiene relación con las vibraciones del músculo ventricular, del aparato valvular y del músculo ventricular, cuando la sangre choca contra las paredes del ventrículo. Se produce una vibración y eso es lo que genera el tercer ruido. Es típico de oírlo cuando es patológico en todo lo que es insuficiencia cardíaca. En algunas condiciones fisiológicas lo podemos oír en los niños o adultos jóvenes o en las mujeres embarazadas. Pero bueno, esta secuencia de primero, segundo y tercer ruido, tuc, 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 da esta cadencia tipo galope, como el galope de un caballo, que se lo conoce como ritmo galope o galope ventricular. Y esto es típico, lo oímos, en la insuficiencia cardíaca descompensada. Semiológicamente, un paciente con insuficiencia cardíaca descompensada va a tener ritmo galope, va a tener un pulso alternante, ya vamos a hablar de pulsos también,
y no va a tolerar el decúbito, es decir, no lo podemos acostar totalmente porque se descompensa mucho más. Hay que tenerlo con la cabecera de la cama en ángulo de 45 grados. Así que ritmo galope, pulso alternante y no tolera decúbito son los tres indicadores de una insuficiencia cardíaca descompensada. El cuarto ruido, que también puede ser, que por lo general casi siempre es patológico, pero también puede llegar a ser fisiológico en algunos atletas o personas mayores, es un ruido que se escucha inmediatamente antes del primer ruido, cuando tenemos ya la contracción auricular. Es un ruido que lo podemos oír en pacientes que tienen hipertensión arterial o insuficiencia cardíaca. Y si es un paciente que tiene una fibrilación auricular, no vamos a oír cuarto ruido. Así que acá cuando se produce un cuarto ruido podemos oír un ritmo galope también, pero ese es un galope auricular, no es el típico galope ventricular que daba el tercer ruido. Muy bien. Otros ruiditos que podemos llegar a oír. El chasquido de apertura es un ruido que se escucha en la estenosis mitral, que es una valvulopatía. Las válvulas cuando están estenosadas no abren bien, les cuesta abrirse, están como pegoteadas y les cuesta abrirse. Entonces, cuando se abren, se escucha un chasquido de apertura. Y esto es cuando se abre la válvula mitral al comienzo de la diástole. Y después los clics son bastante difíciles de oír. Son unos ruidos similares a un clic, que es un clic de apertura que puede ser aórtico, ¿sí? Cuando se abre una válvula aórtica que está estenosada, o también puede haber un clic mesosistólico en el caso del prolapso de válvula mitral. Cuando tenemos insuficiencia o prolapso de válvula mitral, hay un clic mesosistólico y después está seguido de un soplo de regurgitación. Ya vamos a ver la clase que es toda de valvulopatías, así que ahí vamos a ver con mucho detenimiento todos los soplos. Otro ruido que podemos oír es el frote pericárdico, ¿sí? En la pericarditis, debido a que cuando el pericardio está muy inflamado, las hojas visceral y parietal se rozan, produciendo un sonido como si frotáramos dos trozos de caucho o de goma. Ese frote, ¿sí?, es el que conocemos como frote pericárdico. Y los soplos son flujos turbulentos que cuando pasan a través de la válvula generan como un soplido. Los vamos a ver y los vamos a oír cuando hablemos de valvulopatías. Y pueden ser soplos de estenosis, que por lo general son soplos eyectivos, o soplos de insuficiencia valvular, que se llaman soplos regurgitantes. Muy bien, nos vemos en los próximos videos. Muchas gracias.